Kedam tang pai pai ni phai thom ke bar ni inut rong RAME school along lo than bang Maneshwar Kalita amena hempen sai che bar de office tame sai hema long ta kachelele anparta ahem se tame chele dam de datlo bang so pu tha kedam tang chiti ni phai hini arni kang sang por phai ke thomalom bandhan English ME school along Karbi Anglong Diphu District Employees Association hin pen phirangkia mai ing nipon Bangso hot nilitum Karbi Anglong Diphu District Employees Association hin pen mathaponsi kewangjiar ni Karbi Anglong DC Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Anparta Assam Education Minister Ranoj Pigwalongan Nangkacheleji aphan ningje Phirangkia mai long ningje pon lapen thanbang Maneshwar Kalita na hokle dositame ahem kachpale vek ji aphansi kachu ningri sitame padupon ningdukala inut Lothanbang Golf employee ME school teachers Maneshwar Kalita alang li ke thana bang te rong are ME school alang lokso thana te samilangso duty chidambom ho adap bajiner kepra chitim apora lom tawara beng kosan pen kosan jane mampu prong lo school hemta lele ingbucho kosan lo Bangso long komania song atu Maneshwar Kalita aphan kinep kang hupon do pusitame kewangji chiti ni phai phomate thanbang arni mate teachers day arni aprang nangkelo vek ji aphan si thanbang atum pen phirangkia mai long pen kachuningri padopon Karbi Anglong jitula DC pendanglok law and order atu prapjin pen kang bocok Maneshwar Kalita aphan awapran mesen pen DC ahem asal tomong kanai fasini tomchini langhin pen sarpang ri ingti Karbi Anglong live